Ada Pak RT. Takukku. Nanti kan ada apa lagi mencuri. Masuk ma dulu deh di rumah orang. Tidak ji itu. Tidak ji kapan deh. Mali. Ada itu bisa dimakan di dalam. Apa ada di? Apa injo iya, di? Taipa. Apa nih? Oh, taipa. Baji' nanti dikanre. Kuroko'mi dah. Nanti nampa kukanre dah. Tidak untuk maraeng. Tena apa? Apa aja poeng di? Tena. Ih, macari tu Pak RT. Sebelah. Allak sana apa ya? Singgah dulu di rumah wargaku deh. Mendata. Ini, tinggal di Pak RT di situ. Mati nih. Nyari. Suruh kamma terong. Anak-anak apa ya? Tunggu. Kembali dulu deh. Ih, ada punya rumah. Ih, gelapku. Kenapa nagappa ya? Ya, CPU. Iya, apa? Iya, iya. Apa nubikin sini? Ih, mau kuperbaiki ini, Pak. Perbaiki injo. Ih, jari. Palukka' anne. Ya, ada yang palukka', Pak. Kemana? Nakuerang pabajikang nih, kodong. Assalamualaikum. Salam. Kenapa, Pak? Mencuri. Kau bisa cambang air. Kodong. Sudah, sudah, sudah. Apa dicuri ini, Pak? Pabajikang, pabajikang. Kau, ini cambang, kodong, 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 kodong. Ini, terus, nah, motor kau tena? Iya, motor, kodong, bawa kodong. Atau apa? Kau pindah rokok, lu. Ini, motor. Masih ada itu Pak RT di sebelah. Lagi dulu deh. Jauh, saya lagi sini. Semua pada di sini. Iya. Masuk ke jalan. Di situ kau, Seng. Di sana bisa baru nyari. Iya, di situ baru bisa lah. Iya. Ngai, begini-begini kona. Ngarak-ngarak kona. Sudah semua. Tuh. Ya, betul. Kasih pindah lagi. Supaya anu, ada kurang. Kasih pindah ya, supaya anu, nggak gue yang saya pergerakan kok. Kasih pindah deh. Ini semua, ini. Iya, dan apa suara apa? Iya, kasih di bawah mana itu bagus. Kasih di situ belakang deh, Dani. Iya, situ, Dani. Kelihatan ya, tahu orang di situ, di belakang itu, anu, kamera ya. Tidak, di sini mau ndaknya. Tidak, ya. Ndak. Nah, ini kelihatan kamera ya? Ndak, tidak. Sampai mana kelihatan itu? Tidak, tidak kelihatan, tidak kelihatan. Sampai mana mau kelihatan? Apa ya? Sampai sini je. Hah? Kalau di sini mangkaya ta? Hah? Sampai sini, kalau di sini. Begini atau berdiri ya? Kalau di situ. Mesuk mako. Baru mesuk mako. Hah? Mesuk mako, baru berdiri ko. Toh? Bisa juga berdiri kira-kira. Jam begini kata? Jalan begini kan? Iya. Begini mako. Iya. Ada bangga. Oh, rokok nih. Anu nih. Langsung ada orangna. Iya, dia bukan ada orangna, sebenarnya dari pulang, Pak. Anu, baik, kamu loh. Gini kita ini. Tutuki dulu keng hordeng sedikit. Kasih rokok, silo ko dilia. Hah? Silo ko dilia. Tutup dulu. Coba bede, tutup bede. Ya. Oke. Tidak berpasir ji. Tidak ji. Kalau berpasir ji, serta. Tidak. Satu, dua. Subscribe Tomang Official, like, share, dan bunyikan loncengnya.